CNN has interviewed Pita Limjaroenrat, the Move Forward Party leaders, about his view on current political turnout, including him being blocked from the premier position. Firstly, Pita and the Move Forward Party proclaim that the Legitimacy Law or the Constitution, Article 112, has been practiced as a tool in Thai political game. To prevent them, the winning party from elections, from going into power. อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายในการหาเสียงด้วยการแก้ไขมาตรา 112 ค่ะถึงรู้ว่าการแก้ไขมาตรา 112 นั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้สวไม่โหวตให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ทางพรรคก้าวไกลก็ยังคงดึงดันค่ะที่จะเดินหน้าในการแก้ไขมาตรา 112 ต่อไปพร้อมอ้างว่าได้สัญญากับประชาชนทั้ง 14 ล้านเสียงเอาไว้ค่ะและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานายพิธาได้ไปให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ CNN นะคะถึงเรื่องสถานการณ์ทางด้านการเมืองและยังบอกด้วยว่าถูกกีดกันไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีล่าสุดค่ะคุณเนเน่รัตน์เกล้านะคะก็ได้ออกมาวิเคราะห์บางช่วงตอนนะคะสิ่งบางคำบางอย่างค่ะที่นายพิธาไม่ได้บอกกับทางสื่อ CNN นั้นจะมีเรื่องไหนบ้างลองไปติดตามชมกันดูค่ะเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์คลิปสัมภาษณ์สดกับทางสำนักข่าว CNN ใน Instagram ความยาว 10 นาทีส่วนหนึ่งของบทสัมภาษณ์นอกจากการกล่าวถึงการออกมาชุมนุมประท้วงของประชาชนหลังยังไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เป็นการออกมาแสดงจุดยืนที่ต้องการรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจัดตั้งได้ส่วนประเด็นเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งกลายเป็นเงื่อนไขที่หลายพรรคการเมืองไม่ต้องการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลและอาจทำให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านหากไม่ลดเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลโดยนายพิธายืนยันการแก้ไขมาตรา 112 เพราะอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่สังคมไทยเป็นไปตามมาตรฐานสากลล่าสุดเนเน่รัตน์เกล้าสุวรรณคิรีได้แสดงความคิดเห็นกรณีนายพิธาได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อ CNN เกี่ยวกับมุมมองของเขาในสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันรวมไปถึงการที่เขาถูกกีดกันจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีระบุบางช่วงตอนว่าประการแรกคุณพิธาและพรรคก้าวไกลประกาศว่ามาตรา 112 ถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมการเมืองไทยเพื่อกีดกันไม่ให้พวกเขาซึ่งเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเข้าสู่อำนาจประการที่ 2 คุณพิธาอธิบายว่าพวกเขากำลังถูกเข้าใจผิดความพยายามของพวกเขาในการแก้ไขมาตรา 112 ตั้งอยู่บนเจตนาบริสุทธิ์ที่จะยกระดับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับนานาประเทศไม่ใช่การพยายามทำลายคุณพิธาอธิบายว่าการที่ศาลสั่งให้เขายุติการทำงานในหน้าที่สสเพราะเขาครอบครองหุ้นสื่อนั้นเป็นคดีที่แต่งขึ้นHello, fellow Thais and friends of Thais in our global community. On 26 July 2023, CNN has interviewed Pita Limjaroenrat, the Move Forward Party leaders, about his view on current political turnout, including him being blocked from the premier position. Firstly, Pita and the Move Forward Party proclaim that the Legitimacy Law or the Constitution, Article 112, has been practiced as a tool in Thai political game to prevent them, the winning party from election, from going into power. Secondly, Pita explained that they are being misunderstood. The effort to modify the Article 112 is based on a pure intention to uplift Thai monarchy to the international standards, not to by any means demolish it. And lastly, Pita described that the court that had put a hold on him from his MP duties because of his position on media stock is a made-up case. All in all, he said that if Thailand has a functioning democracy, he would be granted the premier position. After all, he has won the general election. But the previous three events that I just mentioned are methods in political game designed to bar him from his righteous power. The Thai parliament atmosphere right now is a battle between what Peter said, elected versus appointed. Now, what Peter left unsaid are these. 1. Going back to July 13, the first round of premier votes in the parliament,
Most parties expressed mutual concern about the Move Forward's party persistent to modify Article 112. Phum Jai Thai party even gave a strong standpoint that if Pitha and the Move Forward party step back on this particular policy, they will be granted the votes from Phum Jai Thai party. At that moment, Pitha could have gained 71 votes from the elected MPs from the Phum Jai Thai party, but he turned such opportunity down to prevail firm standpoint on such policy of modifying the Article 112. The Move Forward party has altogether 300 policy with commitment to make progressive changes to Thailand, but they turned down their chances to make 299 policy into reality at the cost of one policy to modify the law concerning the monarchy. So, is Article 112 preventing Pitha from going into power? Yes, but it is from his own will, from his own doing, not from a political game as he have implied. นอกจากนี้เนเน่รัฐเกล้ายังระบุเพิ่มเติมว่าเรื่องที่2เกี่ยวกับเจตนาที่บริสุทธิ์ของพวกเขาพวกเราต่างก็รู้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดใช่ไหมคะตลอด20ปีที่ผ่านมาสังคมไทยเฝ้าดูหลายการกระทำที่ทำให้เราต้องกังขาและคิดต่างก่อนอื่นขอพูดถึงสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลคนปัจจุบันเคยเป็นบรรณาธิการที่นั่นสำนักพิมพ์ดังกล่าวได้จัดพิมพ์หนังสือหลายฉบับที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำให้สังคมไทยและนักวิชาการเกิดคำถามแหล่งอ้างอิงหลายแห่งถึงกับต้องลุกขึ้นมาชี้แจงว่าข้อมูลบางอย่างที่หนังสืออ้างอิงถึงนั้นไม่มีอยู่จริงน่าจะมีข้อมูลที่ทางการค้าขายหนังสือเหล่านี้เป็นที่โปรดปรานของเยาวชนนักต่อสู้หลายคนเช่นเพนกวินและรุ้ง True. Now about the pure intention that he has mentioned. We all know that actions speak louder than words, right? For the past 20 years, Thai society have lists of action that raise questions to think differently. First, let's talk about a book publisher called Same Sky, which Chaithawat Tunlanon, the current Secretary General of the Move Forward Party, used to hold a position there as the chief editor. Such publishers have released many publications with facts about the Thai monarchy that raise questions in Thai society and scholars. Several sources of information in the published book make clarification statements that some of the information cited in the book does not even exist. However, despite the questionable facts in these books are read to heart by many young protesters such as Penguin and Rung. Secondly, the Progressive Movement Group, formed by Thanathorn, the former leader of the Future Forward Party, performed nationwide roadshow in many universities, teaching young students with the very same questionable facts. Lastly, the current Move Forward Party MP list have numbers of MPs who have long history of harshful words and aggressive action against the royal family. The list can go on, but to cut story short, society and myself and the UTN party has been finding hardship in believing the Move Forward party's word of pure intention to uplift the Thai monarchy, when 20 years of action performed by the groups of people that Thai society suspect them to have very close connection to the Move Forward party are telling opposite story. Personally, I think it is not a contradiction between elected versus appointed, as Pitha has said, but it is a question about what is really important to Pitha and to the Move Forward party. Are they considering on the national interest or someone else's interest? 3. As a statement that the court's decision to put Pitha's MP role on hold is a made-up case since the ITV company has closed down. The matter of fact is that the ITV company is not closed down at all, although it has not been active for years, but it still exists. But rules are rules, right? If you plan to lead a country,
abiding and respecting electoral rules is the minimum you have to do. All politicians who joined the election campaign that just passed, including myself, have to clear their stockpots to ensure that they have the legitimacy. Why didn't you, Peter? Why must you be the exception? When one listens to news, I beg for rooms in your heart for a possibility of a different view. Lastly, I affirm that Thailand does have a functioning democracy. Of course, it can be improved, but it is not as bad as you have said. Our way of democracy is different from other countries' way, but it doesn't necessarily mean that it is not functioning. If anyone is using Article 112 for political gain, perhaps Pita himself is using it in a let's tell a sad story to the world game, to seek for empathy and sympathy from those with Western mindset, to have a fixed ideology about democracy. So please ask yourself, is there a one-shoe-fits-all democracy in this world? Or should the world allow room to breathe for countries that are seeking to find their own harmonized democratic solution like Thailand? Thank you. ก็เรียกได้ว่าชัดเจนกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบนะคะจากคำพูดที่คุณเนเน่รัตเกล้าได้ออกมาวิเคราะห์นะคะถึงคำพูดของนายพิธาในการให้สัมภาษณ์สื่อ CNN นะคะและข้อเท็จจริงที่คุณเนเน่ได้วิเคราะห์ออกมานะคะว่าสิ่งไหนบ้างข้อความไหนบ้างที่นายพิธาไม่ได้บอกกับทางสื่อ CNN งานนี้ก็ต้องถามไปยังดอมส้มนะคะว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างหรือจะยังอวยกันไม่ลืมหูลืมตากันต่อไปและคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะเกาะติดสถานการณ์การเมืองต่อจากนี้ได้นะคะกับทางทีมข่าว Stalker ที่จะนำประเด็นเด็ดๆประเด็นดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันในทุกวันแน่นอนค่ะไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store